pacar gelap puisi. Mencintaimu sekali saja, mengkhianatimu ribuan kali. Maaf, aku bukan lelaki setia. Aku bukan Romeo rela mati demi Juliet. Aku lebih memilih berhenti mencintaimu daripada menyerahkan jiwaku pada keagungan cinta yang terlampau tolol dan narsis. Aku bahkan sanggup menghunus belati malam ke dadamu. Kita pacaran sudah lama sekali, kita saling menghirup bau nafas kita yang busuk. Berapa pantai lagi yang belum kita rasakan hangat pasirnya? Berapa laut lagi yang belum kita reguk asin gelora garamnya? Berapa sambal di tenda-tenda pecel lele yang belum kita cicipi asin pedasnya? Berapa bis malam lagi yang melaju bersama tubuh kita ke balik sepi jalan-jalan perbukitan? Berapa malam lagi yang belum kita singgahi? Tiket-tiket penyeberangan sudah habis kita kunjungi. Tapi segalanya itu bukan cinta, sayangku. Romansa yang tampak di matamu seperti jembatan kosmik menghubungkan tali perasaan kita berdua itu cuma angin lalu, cuma kepul asap kenangan di udara yang lekas pudar. Dan waktu selalu tak menanam apa-apa di hati kita, juga tak pernah cukup memberi kita pengertian untuk saling mengenali diri kita. Kau mencintaiku secara membabi buta dengan hati emasku. Aku mencintaimu secara hati-hati dengan akal bulusku, selicin lumut di tangga dermaga. Begitulah lelaki, tak bisa kau taklukkan dengan pikiranmu. Tak hanya aku, mungkin juga di antara mantan kekasihmu jenisnya begitu. Lelaki adalah pembunuh berdarah dingin, sayangku. Tapi kemudian dengan busung dada, kau pun menyerahkan tubuhmu ke atas pelaminan. Kau bangga menyerahkan hidupmu seperti menyerahkan leher seekor ayam ke dalam mulut buaya. Kau murahkan maharmu, kau mahalkan cintamu. Lalu kita menikah, kita kawin, kita beranak pinak. Kau bahagia sekali menggendong bayi kita kecil. Kearisan dharma wanita, seolah kau ingin menunjukkan ke seluruh penjuru alam bahwa kau telah menjadi seorang ibu, bahwa kau bukan hanya sekadar perempuan, bukan hanya sekadar istri. Dan rumah kita yang tenang perlahan mulai gaduh. Pelan-pelan rumah yang dahulu surga bagimu kini menjelma neraka di batok kepala. Ketimbang di sisimu, aku mulai pulang larut malam, turun ke jalan-jalan. Darah laki-lakiku meruap seperti air mendidih. Kamu mulai tak sejuk, dingin dan ketus. Kau mulai merasa kekurangan. Botol susu yang kosong, uang belanja di dapur yang semakin menipis, hutan di bank yang belum lunas, baju baru dan kosmetik yang sudah lama kau tinggal. Ranjang kita bergetar diguncang batin yang gontar. Aku pun mulai bosan dengan semua drama yang tak perlu ini, semua tragedi dan komedi ini. Pintu melankolik terbuka, punggungku menghilang di ujung terowongan. Di kejauhan, di rimbun bahasa, kau saksikan bayang-bayangku melelah bersama pacar gelap puisi. Di bawah langit terbuka, kami berjumpa seperti dua purnama yang saling remaja, seperti bocah yang baru pertama mengenal cinta, seperti penyair yang terus merasa heran pada dunia. Kecemburuan adalah alir air, gigil busuk dingin sampai ke tulang sumsum.
asmara kita. Ingin saling melupakan tapi serumah, semeja makan tapi tak sehati, memandang tapi saling memandang, hingga yang terlontar dari mata kita adalah sepasang bola api. Kau terbakar, aku hangus, kau aran, aku abu. Tak ada yang sanggup melerai kutuk dan laknat ini. Perang antara aku, kau dan aku jauh lebih sengit dari kisah Mahabharata. Lalu tangis bayi di tempat malam membangunkan para tetangga. Ada pot bunga berjatuhan dari atap genteng, seperti membanting diri kita di atas lantai. Angin kesedihan terus menyedekap ke telinga orang asing. Desah tawa menjelma kaki mungil yang terus berlari jauh meninggalkan hidup kita. Mulut kita hingga kau pun patuh, aku paham. Sesungguhnya kau berkemas sejenis koper selimut bayi dalam dekam dada. Di muka pintu, di balik tirai biru, buram kau oram kata seperti kalam tertahan di tenggorokan. Aku pergi, biarlah kau bersama kerajaan akalmu, berpikir menang atas diriku. Aku dengan tegalan kalbu memburu sunyi, membesarkan anak kita. Hati tak segemilang mahkota logos di kepalamu, yang mendirikan jembatan, menerbangkan pesawat, merakit nuklir, menjajah dan menjarah tanah air perempuan. Kiranya bisa membuatmu merasa menjadi manusia, merasa menjadi seorang ayah, atau paling tidak merasa menjadi mantan suami. Kantor pengadilan ini begitu pucat, dingin seperti bangunan pemerintah, seperti mata hakim yang selalu awas. Negara bisa menyatukan atau memisahkan kita. Negara seperti tangan Tuhan yang suci, tak berdosa seperti agama. Lalu kita dengarkan lagi khotbah kasih sayang dari para petugas yang sibuk menggunjing nasib kita di belakang kantin. Cinta pun diringkus hanya pada secari kertas yang tak bisa menerjemahkan luka. Tolong, sejak kapan benda mati mengatur jiwa manusia yang berdenyut? Aku tak tahu. Aku tinggalkan masa lalu di situ, dekat taplak hijau, di bawah jari-jari kakimu yang begitu senyum meja dekat tiga. Demi waktu terpujilah ia yang menghabiskan sepinya dengan alir tinta pujangga. Merugilah ia yang mengucurkan sepinya dengan darah rembulan Babilonia. Jangan cari penawar dalam milik sendiri, cari penawar dalam gaung kumandang suara-suara kalbu alam raya. Demi waktu, rayakan hidupmu, rayakan seperti orang-orang di keramaian pasar, seperti musafir yang mabuk luka. Sedang di pagi hari atau di balik malam, dalam tidur maupun terjaga, masih saja mencari kompas kesunyian. Bayangmu sampai ke kolong ranjang seperti seorang pencuri. Demi waktu, betapa sepi menjadi janda, betapa risau menjadi kesendirian, seperti tabung gas yang meledak di musim kemarau. Ada lelehan api terbit dari dadaku, seperti lubang tambang yang terus digali di Papua, seperti biji keringat mutiara hitam yang menyalakan langit malam dengan lempeng emas di rahim ibunya. Kesendirian adalah setia yang tak setia. Mulut manis Novanto yang merayumu di bawah rindang pohon beringin, tapi aku tidak terbakar sayangku. Aku Ibrahim mengawini api, aku Ismail di sepuh logam, aku Musa laut dalam cahaya, aku Yunus mengaliri air. Kesendirian mengajari aku menapaki bumi dengan hati serendah tanah, pikiran setinggi langit. 720 hari jauh dari harum rambutmu membuatku mabuk bau amis dunia. Puisiku
kini lebih tajam dari pisau di lidah politisi. Inilah saat-saat paling indah dalam hidup. Jatuh cinta lagi setelah kau hunus luka. Telah kau tulis sajak panjang. Tanganmu tak akan berhenti sebelum tinta air mataku mengering. Tapi barangkali sajakmu tak akan pernah selesai, sebab air mata padaku serupa udara tak akan habis kau regu. Tidakkah kau lihat jalan-jalan yang kulalui kini dipenuhi ranjau, anak bujang dan pelaut mata keranjang. Kapan saja bisa merobek jantungku dengan mata kail yang lebih tajam. Banyak wanita telah gugur di sana, di jalan paling mengerikan itu, tanpa kubur, tanpa karangan bunga. Maka catatlah dendangku ini, bila ajal bertahta, kembalikan detak jantungku yang berdenyut di dadamu. Setiap malam, aku seperti mendengar gigil nafasmu mengendap dengan langkah-langkah kecil, seperti jemari kaki monyet penari balet untuk di lantai dibuka pintu. Hening tanpa suara, di lempuk lontar tikar tidur. Dinding bata buta menatapku dengan bola mata. Bingkai jendela menyerap gerisik angin di daun telingamu yang risik. Kini setiap kali aku lewat, kamar di sebelah itu seperti menyimpan tubuhmu. Dari balik ruang terdengar sebuah suara yang ringkih seperti pah kuda tua. Ketika pintu terbuka, tampaklah sebuah